Bubagrani naikolma bai Tipra ha yoknai. Bubagrani hamjakma bai Tiprasa yoknai. Bubagrani naikolma bai Tipra ha yoknai. Bubagrani hamjakma bai Tiprasa yoknai. Bubagra, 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 Bubagra. Madam Sagarika Debbarma, obono palaina bagwi joto logi rwna bagwi ang koyo khoroktham, chini tai logi tai khoroksa khoroknwi ek logi khe tisana bagwi. এখন পাতি ফেলতে দুটা খুঁজে দিবা। Ageo je chwngno songchai kwlangnai chini TTAADC, hai khe ba khoroksa khoroksa khe bumung tongna haliya. Ang bagwi chwng bises kore chini Tipra Motha Party. Bongni hingke chwng tabuk 1 minute nirabota palon khainai. Ready, start. Deepak Debbarma mara nai. Yapha khorok bai di. Mothani Kalmari. Yapha khorok bai di, yapha khorok bai di, yapha khorok bai di. Sabas, yapha khorok bai di, yapha khorok bai di. Chini media person rokno tini o phung jorao, chini Tipra Motha Party je songchajakmani sal, 5th February, 2025 tini chwng omono rigwino chwng 4 bosor tak bai chini foundation day no palai tongo. Obo chwng bosor bosoro palai thangjago. Hwnkhe khe chwng taklai hwnkhe khe joto bisio no chwng jar jar bisio flag hoisting khailaikha. Oboni pore chwng thangnai, chini Holy Cross College ni simi Lemuksora jora chwng rally bo khaijaknai. Tei kisa sarapjani pore hwnkhe chwng tabuksa jora chini party office o chwng flag tisai tongo. Oboni pore chwng borok kurum kuthum kai chwng rally bo khaijakna thangwi tongo. Hwnkhe abono chwng o media ni bisingtwi chwng public rokno bo sanai je chini Maharaj, chini Bubagra je chini bagwi je choba khai tongmani, obo chwng muitu ma tongnai, tai chwng poito ma thangnai. Amtwi kheno chwng bosor bosor obono rigwi ba chini thinangni bagwi chwng o chobano muitu khaiwi chwng pal baksa khe chini Bubagrano logi rwi tonglainai. Tini no salo obo hai foundation sal hai khe Tipra Motha ni achukmani salo. Oboni bade rally tei flag hoisting pore tei kunu luku chubamung tei oboni bade tei chini chubamung tongo. Chwng taklai hwnkhe khe semo bo chwng chubalaio. Chini YTF ni foundation wngthung, chini TWF ni foundation wngthung, chini Tipra Motha ni foundation wngthung, chwng jaga jaga thangwi chubalaio. Tini bo tongo chini duita school chwng choice khaikha, Sorbojoi JB School, tei kaisa East Ramnagar JB School. Oro chwng student rokno khata kolom, hai khe ba chwng chocolate rok, je bongni nangmani manwino chwng thangwi omo yapharjaknai hinwi chwng chonglaijak. Hwnkhe chwng thanai wngkha rogo to norok bo to nukha na je media wngkha chwngno tisanai. Chwng thangnai wngkha, wngkha khe Hatisora rogo thangwi je chukya rokno chwng jotono no kolom khata rilaimani norok jaga jaga hospital rogo je rugi rokno chwng chamung rok rilaimani nukha na. Yamtwi hai kheno chwng o bosoro bo duita school chwng choice khaikha, o jaga thwng thangwi bongno je nangma manwi yapharna hinwi chwng uansuk laijak. Bo thai abo? Thai wngkha khe chini Sorbojoi JB School kaisa tongo, hwnkhe aboni pore yang Gamsakabra BC o chini East Ramnagar JB School hinwi chwng aro rinani hinwi chongjak. Nok tini je flag tisamani jaga, wngkha bo jaga? Omo wngkha chini Lephunga party office, oro chwng chini parani simino tisa laikha, tamo bagwi hwnkhe chwng joto jagano, joto BC o no jar jar BC o flag hoisting khaidi hinwi chwng bongno direction rijak. Oboni bagwi borok jotono jar jar BC o tisa laikha, hwnkhe oro hwnkhe khe chwng Lephunga party office o chwng Lephungani je wngkha simi tisa laikha. Hambai.